sa mga pangenot na istorya. Paghahanap sa lalaking nabutod sa Bicol River nagpapadagos. Motorista gadan kan madiskwido sa Sorsogon. 4 na persona erido sa karambola sa Lagunoy, Camarines Sur. Libreng wheelchairs para sa mga PWD as in senior citizens, pig-uopriser ka na ko Bicol Party List. As in listahan ng 3 kan DSWD piglunsar naman sa Bicol. Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre 7, taong 2022. Uninan mga istoryang Tatak Bicol. Madadangugmanan mga istoryang ni sa 88.7, Radyo Oragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Oragon Legazpi. Paghahanap sa lalaking pigtutubudang nabutod sa Bicol River, nagpapadagos. Detalye sa report nila Arnie Miranda. Nagpapadagos pa sundo sa presente ang search and retrieval operation kan MDRMO Minalabak, Camarines Sur sa 34 anyos na lalaking pigtutubod ang nabutod sa Bicol River na sakop kan Barangay Irayang, Solong sa nasabing banwaan. Sigun sa opisina, Desyembre 5 kan maipaabot sa indang kaaraman ang nasambit na insidente. Alaga Desyembre 4 nin hapon pa kan inian na pag-aramang nawawara asin huring nahiling na naglalangoy sa nasabing salog, alaga daina nagbutwa pa. Eventually may binabantayan siyang itik, mabalikan niya. O kaya, pag binalikan niya, sabi ko itong mga witnesses na mga fisher folks, yung mga nagbabaranoy, nakalagpas pa mga nakatulong butwa pa, then si pangapatay na nahiling. Sa impormasyon, dati nang nakainom ang biktima. Alagad nakakuha pa nin kainuman kan magbalyo sa ibong nasalog. Huli taama yung tulay na pigagian sa pagbalyo sa salog, kinakaipuhan ini munang languyon. Kan pauli na subot ang biktimang si Gilbert sa Tukuya, 34 anyos, asin residente kan Irayang, Solong, Minalabak, nahiling pa ini naglalangoy nga ni makauli. Alagad pirang minuto sa nan uminagi, dai na buminutwa pa ang biktima. Ito mga inurulayan ng mga paralado na maglaladok ng sira para talagang duman sa area itong ground na inanawan niya kasi baka may mga theory na suspected na baka nakasabit duman kaya dahil pa naglalataw kasi almost 72 hours na, almost 3 days na. So dapat possibly nagbalot ang hawak niya. O pa naglalataw, kaya may mga theory na baka nakasabing sa irarom. Pagirumdum kan otoridad, kun buyong una sa impluensya nin alak, dai na pagpiriton pan sa diri na maggibunin mga lakdang na pwedeng ikamugtakan sa diri sa peligro. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Arnie Miranda. Lalaki gadan kan madiskwido an pigmamanehong motorsiklo sa Kasiguran, Sorsogon. Nagbabalik sila Arnie Miranda. Dead on arrival ang 35 anyos na motorista kan madiskwido sa Kalabaan Tinampo kan Sitio Kagpakol, Barangay Lungib, Kasiguran, Sorsogon, Kasuudma. Sigun sa Deputy Chief of Police kan Kasiguran Municipal Police Station na si Police Lieutenant Brian Bea, alas 10:15 nin banggi kan mangyari ang aksidente. Kun sa inaslide sa Tinampo ang pigmamanehong motorsiklo kan biktima, asin tuminama ini sa konkretong barricade. Before nangyari ang aksidente, uminagi inidigdi sa may nahiling ini kang personal kang SK3 na makaskas talaga ang padalagan. Ta uminovertake pa nga ni dahil sa truck. And then, minutes later, yun na, nangyari na. Sa impormasyon, matinding tama sa payo ang ikinagadan kan biktima. Gikan subot sa inuman, pauli na kutaan biktimang si Benigno Fortes kan Barangay Ranga, Suban, Sorsogon, kan mangyari ang insidente. Kung dahil po maiwasan na mag-inom, iwasan na lang na magmaneho na nakainom. Pag nakainom na, dahil na magmaneho, magturog na sana kung sain, or kaya magpatod sa kairiba na bako buyong para maiwasan taan aksidente.
Tulos man na pigrespondihan kan MDRRMO kasiguran asin kasiguran Municipal Police Station ang nasambit na aksidente. Asin ipigdara sa pinakaray ng ospital si Fortes alagad daina uminabot pang buhay. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laarni Miranda. Libreng wheelchairs para sa mga PWD asin senior citizens, pigpanao kanako Bicol Party List, katuwang an iba pang organisasyon. May istorya si Mariel Lorenzana. Taong 2019 kan ma-stroke si Lola Merly kan Barangay Gabawan, Daraga, Albay. Huli ka ini, dipisil na sa iya ang maglakaw. Gustuhon man na magkaigwan in wheelchair, alaga da iman da kaya kan sa iyang budget. Kaya kan maisiya niya daang may libreng ipapanaong wheelchair ang ako Bicol Party List, sinikap niya nanggad na makabali sa listahan kan magiging benepisyaryo. Asin ka sa bagong aga, dagos niya nang nasakayan ang wheelchair na minsan niyang pigpangitorogan. Nagpapasalamat po ako. Maraming salamat po sa nagbigay ng wheelchair po. Si Lola Josefina kan Barangay Puro, Legazpi City, sakit naman sa paglakaw matapos na mahulog sa jeep taong 2017. Kaya dakulang katabangan manda sa iya na mapili na maging benepisyaryo kan libreng wheelchair kan partido. Ugmaon ako. Natawan akong wheelchair. Sasabi ko, Ano po masasabi mo? salamat sa nagtaukan uyan sa ako Bicol. Total na 16 na benepisyaryo ang napili kan partido. Gikan ang mga ini sa anom na probinsya kan Bicol. Antes na itao ang wheelchair, pigpasairaro mo na ang mga provincial coordinator kan ako Bicol Party List sa training. Ngani magiyan kan mga ini ang sa indang mga napiling benepisyaryo sa pag-assemble kan wheelchair. Actually, ini na seminar da kulaon na tabang iniyo para sa kuya kasi haloy na kami nagdo-donate ng wheelchair pero daimi aram ang proseso. Bako man palang arog lang kayo kasimple. Kundi ang wheelchair may sarong na dapat may aram ka. May aram si sarong arog ko na coordinator, si sarong caregiver na dapat matukduhan. Bako ni ba sa ito na lang ordinaryong tukawan pala. Sigon kay Sally Luces, Project Coordinator kan ako Bicol Party List, apwera sa persons with disabilities, may mga napili man sindang senior citizens. Parte man daan programa sa tabang sa karahayan kan partido. Yung mga kababayan natin, mabibigyan natin sila ng mga access sa medical supplies, medical equipment like this one, wheelchair. Kaya ito, pinapalakas talaga ito ng Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico and Congressman Jill Bongalon. Naging posible man ang wheelchair distribution sa pakikipagtabangan sa partido kan Children International Bicol Incorporated o CIBI. Kasi po ang saro po sa mga pangaturugan po ni Children International Bicol is to be able to reach out more beneficiaries who need wheelchairs in the long run. Lalo na po, yaon pa si Free Wheelchair Mission para magtao sa tuya ng mga wheelchairs. Madurar ang distribusyon kan mga wheelchairs sundo sa masunod na bulan. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. 4 na persona erido sa karambola sa Labunoy, Camarines Sur. Asin listahan ng 3 kan DSWD piglunsar sa Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto?
Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan Ako Bicol Online TV. Apat na persona lugadan kan maimbwelto sa nangyaring karambola sa Camarines Sur. Istorya, si Maria Lorenzana. Runga sa manlain-lain na parte kan sa indang hawak ang sinapo kan apat na persona matapos na maimbwelto sa karambola sa Purokdo, Sitio Agpo, Barangay Agcata, Lagunoy, Camarines Sur, alas 8 nin banggi kan Lunes, Desyembre 5. Sigun kay Police Captain Jaime Enciso Jr., nag-overtake ang pigmamanayong motorsiklo kan 20 anyos sa si Joshua Primavera kan Barangay Agusay kan parehong Banwaan. Sa kasunod na motorsiklong pigmamaneho naman kan 51 anyos na si Niña de los Santos kan Barangay San Ramon. Huli sa pag-overtake ni Primavera, nagresulta ini sa pagkakasaabit niya sa papasabat na tricycle na pigmamaneho man kan 18 anyos sa si Marlo Araulio. Kapag niya, siyempre motorsiklo, single motorcycle, pag balintong niya, ito nakasunod sa iyang sarong tricycle, ito nagbangga sa iyo po. Lugadan man sa nangyaring insidente ang backrider de los Santos sa si Virginia Losande. Mantang maswerte man nasalbado ang kapamilya ni Araulio, nalunad kan tricycle nagikan pang Barangay San Ramon asin pasiring kuta sa sentro kan Barangay Agcata. Pero minor accidents man po, managayon sila nagkangaranaan. Pero sa mga bihikulo po, naturalmente, nagkaigawa mo ng damages. Patanid na sa nakan otoridad, pirming maging alerto sa pagmamaneho asin maging rigmat nga ni makaibitar sa anuman na diskwido sa tinampo. Para sa mga storyang tatak, Bicol, Maria Lorenzana. Harong sa Naga City nasulo, pagkawat nin posporo pigtutubudang kausa kan nangyaring insidente. May istorya, si Nomer Corporal. Ini ang winalat na danyos kang nangyaring kasulo sa sarong residensya sa Barangay Kaluwag, Naga City, kan Sabadong aga, Desyembre 3. Sa impormasyon, uminabot sa first alarm ang kasulo. Antes pa man makabot ang BFP Naga, nagbayanihan ang residente sa lugar nga ni mapundo ng kalayo. Pigtutukdong ang pagkawat ng posporo kang 4 anyos na kikantag sa diring harong, ang kausak ang kasulo. Bali sinuway niya po and kinuha niya yung posporo at kinuha niya at itinago. Kumbaga, naalarma na lang siya nang may nagsisigaw from labas, galing sa labas na nasusurog na yung bahay nila. So, pinagmulan po itong kasulog duman po sa may couch, kung saan aram niyang nagkatawat itong sa iyang tugang. Total na 50,000 pesos ang naging danyos kang kasulo. Lugadan man ang sarong miyembro kang pamilya, huli kang insidente. Lapnos sa may braso and kamay. Ito po si Lolo. Dahil nga po sa sa habang palabas siya, doon siya nanuhan nung kalayo. So lahat naman po nakalabas ng safe, to include po yung 3 bata. Patanid kang otoridad sa publiko, urog na sa mga magurang, pirming ibugtak sa tamang lugar ang mga bagay na pwedeng pagikanan ng kasulo. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Nomer Corporal. Listahan ng 3 kan DSWD, piglunsar naman sa Bicol. May istorya, si Nomer Corporal. Kasubagong aga, piglunsar sa Legazpi City, ang listahan 3 kang DSWD na may temang bawat bahay magkakasama sa kaunlaran. Sa nasabing pagtiripon, kasabay man na pigbiklad kang ahensya ang mga magkakanigong impormasyon na dapat maaraman kang publiko.
Arog kang bilang kang mga tios na pamilya sa Bicol na uminabot sa 541,137 poon kang taon 2019, kung sain 184,667 kay ni ang gikan sa probinsya kang Camarines Sur, na sinunda naman kang Albay na may 102,009 na tios na pamilya. Masbate na may 96,499, Sorsogon na may 79,604, Camarines Norte na may 61,542, asin probinsya kang Catanduanes na may 16,816 na tios na pamilya. Sigun kay DSWD Regional Director Norman Laurio, ang mga nasambit na datos, di man dapat ikaalarma. Sa rason na saro ang reyon sa may pinakadakulang pondong pigtatawan kang gobyerno. Rason man para sa mas dakol na mga programa, asin asistensya na maiupresir kang departamento, urog na sa mga nagtitirios na pamilya. Alam naman natin, we know for a fact that over the years, the Bicol region is one of the poorest region in the Philippines. Alam natin yun, di ba? But alam din naman natin na because of these different programs of the DSWD, especially the Pantawid, malaki ang epekto nito sa pagtugon ng kahirapan sa ating rehiyon. Tawan man doon ni Laurio na dakula ang papel kan mga proyektong pigbibilog ninda. Arog ang emergency shelter assistance, urog pang ang Bicol ang saro sa mga pigaagian kan mga bagyo. Apuera ka ini, padagos man dagiraray ang sa indang pigtataong asistensya bako sana sa mga pobreng pamilya, kundi pati naman sa mga PWD asin senior citizen. Sa pinaka-popular siguro, top of mind, yung CHED Unifast, yung scholarship po nila, yung PhilHealth, yung sa sick indigent persons, and then sa mga ating mga persons with disabilities. So yan po, very useful for them. All throughout Bicol region. So nakatanggap po ng 3,450 bawat person with disability. Mientras tanto, sa ibong kang halangkaw na bilang kang mga tios na pamilya, uminabot naman sa 85.3%, edad 3.17 anyos ang nakakapagklase sa mga pampublikong eskwelahan. Pigsyerto man kang ahensya, nanyaon sinda sa pagtaong alalay sa mga labing nangangaipong pamilya. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asinyanan katiripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Abangan at siyan pagkatapos kan sa muyang programa ang nagpapadagos na quarterfinals kan Ako Bicol Cup. Libon versus Santo Domingo, asin Pulangi versus Daraga. Alas 6:30 nin Banggis sa Albay Astrodome. Asin madadalan live digdi sa samuyang Facebook page. 18 Dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat.